Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat SP, ketemu lagi bareng saya Anin di channel Sang Penakut. Halo, apa kabar kalian semua? Mudah-mudahan dalam keadaan sehat semuanya ya teman-teman. Ya, pada kesempatan malam hari ini, tepat pada malam Jumat, teman-teman ya. Sebenarnya saya nggak sengaja mau masang CCTV di sini. Eh, Tadinya saya mau rencana main ke temen, dan teman saya merekomendasikan suruh pasang CCTV. Katanya di sini sering banget kejadian-kejadian aneh yang teman saya alami. Salah satunya, beliau pernah mendengar kayak ada orang yang mandi. Ini bisa kalian lihat di depan saya, ini ada bangunan. Ini semuanya kontrakan teman-teman, dan di belakangnya itu adalah genangan air atau sumur seperti itu. Dan kabarnya, selain dari teman saya juga, dari penghuni kontrakan ini sering banget mengalami kejadian-kejadian aneh di belakang kontrakannya teman-teman. Dan saya penasaran ngedengar cerita itu ada apa di belakang kontrakan ini. Kita lihat, kita buktikan dengan cara pasang CCTV. Mungkin nggak lama, sampai jam 1 atau jam 2 ya teman-teman ya. Ini pemasangan sekitar jam 10 saya ada ya kayaknya. Oke teman-teman, mungkin saya akan uh, sebelum lanjut videonya, buat kalian yang udah ngedukung channel ini, thank you banget. Buat kalian yang udah selalu ngedukung, mudah-mudahan rezekinya kalian selalu dilancarkan, dilebihkan lagi. Dan buat kalian yang baru bergabung, jangan lupa dukung channelnya dengan cara subscribe. Yuk teman-teman, saya akan setup pasang CCTV-nya. Dan gak lupa, saya akan bakar dupa dulu teman-teman. Dan kabarnya kalau bakar dupa itu mengundang makhluk astral. Kita lihat aja. Saya membawa uangnya, yang kalau mau nampak, coba tampakkan di depan kamera CCTV saya. Dan teman-teman, ini saya mau bakar dupa dulu ya.